मग मारा पोपणीले मारा पोची cepat terkali. Ya burije. Burije, oh gali. Papa, balik stepun tuka. Papa, stepun tuka. Murkadundu. Stepun tuka. Murkini maga. Murkina tuka. Balik boy, itu murkini tuka. Itu murkini. Mara kaja warpnele. Papa, balik boy, bisa. Kenapa? One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 100. Step over nokkandata. Step ಎಂದು ಮುಕ್ಕನೆ. ನಾನು 2 step ಹೋಗ್ತೀನಿ. 2 step. itu speed ate palla. itu speed ಹೋಗ್ಕೊಂಡು. ಕಲ್ತ ಕುಚ್. ಕಲ್ತಕ್ಕೆರಲ್ಲಿ. ಜಿಜ್ಮಿತಾರು. ಜಿಜ್ಮಿತ್ ಬತ್ತಿಲ್ಲ ದಾಡಾಪುಡ. ಬಲ್ಲ. ಜಿಜ್ಮಿತ್ ಬತ್ತಿಲ್ಲ ದಾಡಾಪುಡ. ಎಲ್ಲ ತಿನ್ನಕ. ಒಂದು ದಾಡಾಪುಡ. ಪೈ ನಾವಿಲ್ಲ ಪೈ. ಇಂಚ ಬಾಪುಡ. ಬಲ್ಲ ಪೈ.